Oras ma di hamamang doho tamoinang sonare masuk mahita tu pabohalion ni ganup hita kaparjamita di pertanyaan na boy tauluhon di bagasa partikian mingguon kobar mai tu trupuk epistel di partikian minggu 27 Agustus 2027. Nah tarenet mai sian buku ni si Markus bidualu mamuka mai sian ayat 27 rodi ayat 30. Anggiat mapakorhon. Ada orang sosahat tita tupan orang yoni partang mahita. Asini roha madihamu dohot damena sian debata ama dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hujahama dihitamang dohot tamoinang imasian Markus bidualu ayat 27 rodi ayat 30 songonon marirok di sini. Pakatidak konon di si Petrus. Dungi borhat ma Jesus rap dohot sisian nai tuak kahuta mardonokon Kaisarea Filipi. Jala di tongadalani disukun ma akasisian nai. Nin nama ise doa di dok halak. Jadi dia lusina sida ma ibana si Johannes badidi do di dok halak. Na deba mandok si Elia na asing muse sahalak si anak kapanurirangido. Dungi disukun ibana mana sida ia hamu ise maau di dok hamu. Jadi dia lusi si Petrus maibana Kristus doho. Gabi di popaina sida ma unang di pabuabuai ibana tu halak. Ima sahatna. Amang doho tamuinang dakko nama boto diri. Alay jol mana asing do. Naing boto ommu iseho taringot tu dirim dumenggam ma sukun halak na asing taringot tu si. Dang denggan moloho mapai panipuli taringot tu dirim iseho. Molo disukuton Jesus pe di bagasan partikianon sisianna ise doa di dok halak. Bodo dohonokku dada songon na adong di bagasan hadiriota di dalam benak kita. Mula tasukun biasa halak na asing isi doa di dok halak. Boido suku-sukuni marhadomuan tu popularitas. Na tarazumi boi mian di bagasak kita. Manang sepihak bodoi marharorwan sian keraguan na adong didirita khobar tu pangulota. Manang boidoi sepihak laho mengevaluasi nungolak ni dia hadiriota. Ubuk tu misi na memungkinkan taulahon jala boha hadirion ni halak denalaho mangatusi hadirion ni misi di padopak tu hadiriota. Molodok pe suku-sukun nasi songoni sian hadirion ni Jesus tu hadirion ni sisiani lao sumukuton boha padok ni halak taringot tu hadirion na natakas dada menyangkut tu popularitasi sama sekali daw. Alay justru marhadumu doi tu hadirion ni haluau ni sadiri. Marhadumu doi tu keselamatan na binuan na tutonga-tongani portibion. Perlu diibana mengevaluasi perjalanan nai nunga olla ni dia. Totua sadi boto imana menindak lanjuti perjalanan ni khobar tu evaluasi na pinatupana.
Mulubui taida sian suku-suku ni adong dua rumangna. Rumangna parjolo isi doau di dok halak. Na paduahon isi doau di dok hamu. Isi doau di dok halak totu nadau sian hadirionna naso hidup bersama doho tibana. Isi doau di dok kamu totu namar hadumuan mai tu hadirion ni halak na hidup bersama. Na sai totong rap doho tibana. Di perdalanan ni pakobasyoni ima aka sisiani. Na takas berbeda do alus na pinasahat ni sisiani menilai hadirion ni Yesus ubuk tu suku-suku ni alus sian halak suaksongoni alus sian aka sisiani. Di hamu kadonga saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus tu hatai masai gudang na boita putih hisya terpukon nagabe parsiajaran ni pardalanan ni ngolu di kita. Na parjolo amang doho tamenang dang asal mangula Yesus. Dia bukanlah orang yang bekerja dengan sistem serabutan. Alai hadirion ni Yesus sampai mardalan nung ngatakas di sada program. Nung ngatakas di bagan ni partikian. Jala ikon takas doi diawasi ibana dengan ketat. Asa unang lakap, asa unang libe, asa unang napajuluhu papudihu. Halai ikko takas do ibana di kronologis ni program kerja suaksongoni nang dia ka target nana yang dicapai. Semuanya sudah memiliki estafet. Biar rohani Yesus molo gabelipe hadirion na mangula sian naso konsekuen ibana patanakon hadirion ni pangatusion tarengot tu dirina tu situan natoro boydo gabe hasisegay tu hadirion na songon na sinuru ni debata tu hadirion ni pardalanan ni haporsiahon ni halak suak songoni nang tu hadirion ni keselamatan ni sendiri. Jadi ternyata berbicara mewujudkan keselamatan itu sendiri harus terprogram dengan baik. Harus ada kronologis waktu yang harus kita hargai dan kita harus setia terhadap itu. Jala moloso setia kita tusi boido gabe rumar hadirion ni keselamatan ni sendiri. Ima naik kotakas diawasi hadirion ni Yesus. Jala mololipe pardalanan ni boido gabedang hatus to target naong tinotuhon ni debata si ulah hono ni Yesus khobar tu keselamatan ni sendiri. Dia manami doho inanami na hinaholongan biar dorohani Yesus. Molo gabiadong pagkatidak konon ni sisihani suang songoni nang pagkatidak konon ni situan natorop taringot tudirina porsea na sida jala dihanguluhon na sida hadirion ni Yesus alay marharoroa ni sian rumang ni pada dayon na bersifat instan manang na bersifat tu hal-hal na memungkinkan boi memenuhi pikiran ni nasida. Manang tu hal-hal na memungkinkan boi memenuhi kebutuhan di nasida. Jala marhadumuam mai totu tuah kamujijat na pinatupani Yesus di pardalanan ni haluaon na nyulanay. Molo ido dasorna uban nagabe porsea na sida tu hadirion ni Yesus boido haporseaon na pejit marlaku dihadirion ni pikiran suak songoni nang dihadirion ni haporseaon ni situan natorobit. Na bangihut amang doho taminang ditiki hamamasan iturpukon luar biasa do halak membicarakan soal keselamatan, soal pemimpin, manang soal Mesias na sangat dirindukan nasida. Khobar mai tuaka situasi politis
naso mendukung tu kenyamanan ningulu. Mereka merindukan sosok yang boleh memimpin mereka segera supaya keberadaan daripada kehidupan bangsa ini bisa berjalan dengan baik. Biar rohani debata molo pitor sahat baritai panadayoni tu hadirion ni situan natorop namadok diri na Mesias. Hape lapik ni panadayoni dak takas dopei mian dihanguluhon na sida. Belum ada pengenalan yang mendalam secara personal, manang belum ada keterlibatan diri Yesus secara spiritualitas, pengalaman iman dihadirion di situan natoropi, boy do pitor tatuju, sakap dohot hagiot ni nasida, tu hadirion ni Yesus, dinalaho manait ibana, asaga pemimpin secara politis. Ala ni keadaan do situasi. Yesus bukan pemimpin negara. Yesus bukan pemimpin politik. Yesus bukan pemimpin duniawi. Alai ibana Mesias hadirion ni haluaon na boy mangalehon kemerdekaan na berhubungan tu dosa dohot pangalausion ni Zolmairo. Na mangihut amang dohot tamuinang bodo gabe sudat sude na sinakap ni debata. Molo pitor takas di boto nasida ise hadirion ni Yesus na marhadumuan tu Mesias. Mesias mahu pakai alai do tersurat di bahasa Indonesia. Molo di bahasa Batak tidok Kristusidoho. Molo pitor di boto situan natorop, di boto si boto surat, di boto parise, di boto saduse, takas hadirion ni Yesus songon sada Mesias. Bodo gabe sudah misi. Boido gabe dang barani. Boido gabe dang saut hadirion ni Kristusi sahat tu silangi. Ala tunggu hape nung amat saya gudang pertimbangan ni nasida. Molo takas do di boto nasida hadirion ni Yesusi Mesias. Penyalipan pasti gagal. Dang lo rohani Yesus sudah ti. Ala nunga dinubuatkan. Ala nunga disakapi. Ala nunga direncanahon hadirion ni debata. Iko saut Kristusi tu pamajalani. Jala ikon manaon hapor suhon di hamua manami dohot inanami na hinaholongan bodo gabe tubuh suku-suku dihita boasa di pahobbar diidentikan hadirion di Yesus ubuk tu alus na pinasa ane situan natoropi tu Yesus ima na marhadomuan tu panurirang Elia. Panurirang Elia ima sahalak panurirang na sangat dibanggakan di hadirion ni ala Israel. Sada panurirang na bulun na dirazumi rohani nasida jalan na dihaporsay nasida na boy pahipuhon hadirion ni bangsoon mulak tu hadirion ni hamubaw na pinarhagio ni debata masa di hadirion ni nasida. Panurirang Elia dadaholan panurirang na dirazumi rohani nasida i baluahon diri ni nasida secara spiritualitas manang secara agama. Alai dihaporsay nasida do panurirang Eliai juga sebagai tokoh keselamatan dari segi politis. Marhite na berjuang imana takas laho mengamankan hadirion ni bangsoon. Terutama mai sian Raja Ahab nama morangi hadirion ni bangsoon na ujui. Asa masuk tu kemerdekaan, tu kenyamanan, keamanan na diinginkan hadirion ni bangsoon dopak jolo. Jala dung maruzung hadirion ni pakubasion ni si Elia. Marhite nama naik ibana tu banua giceng dihadit debata. Belgado haporsiaon ni bangsoon naikon mulak musai hadirion ni panurirang Elia. Mabongoti manang mangibati hadirion ni bangsoon. Jala di paimai mana sida doi mangulu doi haporsiaon nasi songoni dihadirion ni bangsoi. Duksalpu hadirion ni si Elia diuduti mamusai marhite pakubasion na pinatupa ni si Yohanes Badiri. Amang dohot tamuinang ketokohan daripada Yohanes Pembaptis ini mereka yakini
bahwa roh yang ada di dalam diri Yohanes dalam melakukan proses pembaharuan agama dihadirion ni bangsoon nama make todi namian di bagasan hadirion ni panurirang Elia dui dihaporsena sida dui jala ternyata padidion pertobatan na pinatupan ni si Yohanes padidi adong do pemahaman ni nasida bahwa itu adalah proses pembentukan komunitas yang baru. Dinalaho membentuk punguan niak kahalak nabadia jala si patuduhonon ni nasida tu hadirion ni debata. Songon pakirimon na pinasaha ni nasida naujui di hadirion ni panurirang Elia laus ido muse mian dihirim nasida naikop boy ditindak lanjuti oleh si Yohanes Padidi. Jadi konsep yang ada di benak mereka menyangkut Mesias itu sepertinya ada dalam diri Elia, sepertinya ada dalam diri Yohanes Pembaptis, dan ada dalam diri Yesus. Dia manami dohot inanami na hinaholongan ahama na buita putik siya turpu jamitao. Naparjolo songon halak napar hapor siyaw kita diaruban ni debata rikot do keteraturan. Rikot do hita totong patupahon evaluasi laho po bukon keteraturan ni. Jala keteraturan ni sendiri pe ternyata marhadumuan doi tuhasatiaw. Jala keteraturan ni sendiri kesetiaan ni sendiri evaluasi isa diri marhadumuan doi tuhadirion ni keselamatan. Mulumian halak dihadirion di keselamatan taratur donguluni. Mulumian halak di keselamatan nasihat debata totong doi mengevaluasi dirina. Mulumian halak di keselamatan napi nasahat ni debata konsekuet doi nang dia ka program nau tinut tukon. Sialani i dang denggan mardalabuti ngului. Iko nadong do strategi planning. Iko nadong do target. Iko nadong do program kerja. Ikon ketat dohita mengawasi dirita tu hadirion ditiki. Waktu itu adalah keselamatan. Walaupun di pihak lain ada yang mengatakan waktu itu adalah uang. Tetapi waktu itu adalah menyikapi berkat Tuhan yang kita terima dalam kehidupan kita. Sebagaimana tema minggu kita adalah dakya sudat pasu-pasui di pasah debata. Hot do pasu-pasu di debata rodi seleleng di leleng. Alani amang do hota menang songon halak namar hapor siyaw kita tu debata. Mari kita evaluasi kepercayaan kita, iman kita, kehidupan kita. Apakah kita sudah menjadi berkat sama orang lain? Apakah kita sudah setia dalam hal memuji dan memuliakan Tuhan? Apakah kita sudah setia? Apakah kita sudah konsekuen memberikan persembahan kita kepada Tuhan sesuai dengan berkat yang kita terima dalam kehidupan kita? Namangi hutamang do hota menang dang denggan marhapor syaun na pejet na marhapor syaun instan idu sada na nihindaran ni Jesus Kristus huban nagabe disukutton imana tu hadirion di situan natorok nang sesian ise ibana di simalolong ni nasida rikot dihilala rohani debata rikot dihilala rohani Jesus hapor syaun namian di bagasan nasida namian di bagasak kita ikon may marhite hubungan personal na intim tu hadirion ni debata. Ikon marharoroan sian hadirion ni pengalaman iman natakas. Bohado keterlibatan ni debata di sudi rumang ni pardalanan ni ngulum uban nagabadong pakat tidak kono siya kota ringo tu hadirion di Jesusi di hapor syaho di hanguluhoko di bagasa pardalanan ni ngulum. Jadi jangan percaya hanya karena berkat. Jangan percaya hanya karena kita rasakan Tuhan itu mengabulkan semua doa kita. Jangan percaya hanya karena kita berada di pihak kesenangan atau berada di zona aman. Lalu ketika kita tidak berada di zona aman, lalu ketika semua yang kita perhitungkan sebagai berkat yang bersumber dari Tuhan diambil dari kehidupan kita, lalu kita gak percaya lagi sama Tuhan. Bukan itu yang diinginkan Tuhan dari kita. Apapun yang terjadi dalam situasi apapun, dalam kondisi apapun, kita harus tetap percaya kepada Kristus Yesus sebagai keselamatan kita. Alani unang mamarhapor siyaw na pejet. Ikon marhapor siyaw natang mahita. Na marharoroan sian keterlibatan ni debata manotong
di bagasan pardalanan ni nguluta tunga hape na tarubi disi. Namangi musiamang rikot do hita. Rade masuk tu hadirion ni proses pembentukan. Tu hadirion ni proses pendidikan. Naung tinotuhon ni debata di bagasan nguluta di bagasan pardalanan ni haporsyota. Asa unang marlomo-lomo hita di nguluon. Halai naeng do takas tapasakat hadiriotai. Tu hadirion ni debata. Asa ibana dinalaho membentuk proses hatuauta di bagasan hadirion ni haporsyoni. Dang apa lenggana mang doho taminang mulut aparhagiot ya kapaso-paso. Naso marharoroan sian hirni huruf. Dohot sian halujaun nabu itaulahu dingolutta. Manat di bagas seperti kian di zamanon naguda ngajol mak korban. Korban hinorhon niaka iming-iming. Iming-iming menyangkut tu soal hadiah. Iming-iming menyangkut soal tu pelipat gandaan ni hepeng. Iming-iming mendapatkan keuntungan besar tanpa bekerja, tanpa usaha. Iming-iming mendapatkan mahkota tanpa bekerja keras. Dak kealo morohani debata. Dakota si songoni hita di perdalanan ni ngulutan ang di perdalanan ni haporseota di portibion. Anggo sota pahobbar do hadiriota ubuk tuaka ketentuan aturan na berlaku. Semuanya ada konsekuensinya. Ada harga yang harus dibayar ketika kita mendapatkan sesuatu yang berharga dalam kehidupan kita. Termasuk di dalam mengenal Mesias itu. Termasuk di dalam meraih keselamatan yang Tuhan tawarkan di dalam kehidupan dari setiap orang percaya. Nah terakhir amang dohot tamuinang dang adong nabuy mga bati pasu-pasui. Bohape rumang nidirita anggo pasu-pasui hotdog. Rancangan yang sudah Tuhan tentukan, program kerja yang sudah Tuhan tentukan, bagan waktu yang sudah ditentukan, itu akan tetap berjalan. Jalaido nagabe partadda sian hadirion di Yesus di pengawasan naketat sian dirina soal waktu apa yang bisa dikerjakan ubuk tu hadirion ni pasu-pasui. Jalalau sido nagabe partadda na subuhi ni atur ni manang naise. Hadirion ni pasu-pasu naikon pasahaton ni debata tu hadirion ni zolma. Dang adong nabuy mga bati. Jala molonunga sidungi di ulah ni mana sikop mahadirion di silangi. Sikop mahadirion ni pasu-pasu tu hita ima keselamatan. Ay pasu-pasu no bal ganata jalo di ngulut tamang doh taminak. Ima keselamatan. Ima haluaun na pinasahan ni debata. Dada arta, dada hasangapon, dada kehormatan, dada hagabeon hasangapon kamaraon. Dadai keselamatan yang telah Tuhan berikan kepada kita dan Dia sudah kerjakan itu dengan baik dan sempurna. Itulah berkat yang paling besar yang kita terima dalam kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Ajari mahami alede bata amanami di bagasan hadirion ni pajawemu. Di bagasan pardalanan natakas di hubungan ni hadirion nami natakas opako asa unang marharoroan haporsyaon naboy huhanguluho kami secara instan. Alay sian hubungan personal. Sian keintiman nami secara pribadi tuho. Sian pengalaman iman. Marhite Tuhan gabetakas sobuta dahami di ngurunami. Ale jahuba de bata amanami. Naeng dohami mian di bagasan pardalanan ni haporsiauni satia. Jala ikut di bagasan target program kerja natakas asa unang serabutan. Unang pajuluhu pabudihu. Unang adong nalipe. Alay di bagasan hadirion natakas mahami mamikiri ngulunami. Tu pencapaian ni target ni keselamatan ni ngulunami pribadi lepas pribadi. Ido situhu ni haluau ni hape. Dada hola makiri pamitu hadirion di surga na pinaradem. Alay bohano hami gabe mangulu di bagasan keteraturan na gabe hapeahan ni pasu-pasu. Na so taratahan ni manang naise bei siap portibion. Marhite naung pinasahat mo idopakhan. Alizahu pada bata amanami. Ajari mahami Tuhan. Di bagasan hadirion mu natakas membentuk hadirion nami di proses di pencapaian target naung tinutuho midihan. Asa unang alizahu pada bata amanami. Porsea hami hola nanana sonang.
Hola nalana tercapai cita-cita nami. Hola nalana terpenuhi kebutuhan nami. Alai manotong mahami manangah habe namasa di tonga-tonga ningulu nami satia do pako. Jala ima ulaon naung sahat ni ulami. Tu hadirion nami nama jakon keselamatan haluau ni dihami pribadi lepas pribadi. Muliate ma Tuhan dihatam. Ajari mahami makongluho ni sudah kami lulus di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami jalo makilik tangan nami. Amin.